Baengh orn njiec aanx. Good afternoon. Longx hnyouv zipv, longx hnyouv zipv mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Mv ndaangc maaih dorngx camv lorqc, naaiv yaac maaih, mv bung yaac maaih. Mbuo zuqc hnangv nor, yiem maiv nangc njiec, yiem maiv nangc njiec nor horpc aqv. Gorngv mbuo jiu-baang mba'eiv kungx kungx wuov nor, wuov, mv nangc maaih mienh oc. Mienh mv nangc daaih. Ok. Baengh orn saah mbuo yietc zungv aac? Ok, zuqc hnangv nor gorngv mbuo deix. Yie gorngv gorngv janx waac haic mv oix gorngv nyei. Zien mv zien, deix hnoi mbuo la'kuqv mienh waac nzengc. Ok, ih hnoi maaih haaix dauh caux yie mbuo zoux leiz-baaix? Da'yietv nzunc maaih nyei fai? Yiem go yiem fatv zeix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Any first time visitor with us today? First time. Okay, we do have one. Oh, who is she? Karen Yefun. Oh, okay, welcome. Heuc hnyungv bei. Karen naaic meih Yefun. Okay. Okay, gorngv Karen Yefun. Okay, welcome. Anyone else? Anyone else? We don't wanna miss you. Aengx maaih haaix dauh fai? Hi, Sam. And Linda. Hi, Linda. Deix naaic nyei cousin. Anyone else? Aengx maaih haaix dauh? Aengx maaih haaix dauh fai? Yie mbuo lamh zoux jiez gorn zoux leiz-baaix oc, siepv siepv oc, mv mbuox yie mbuo nor, yie mbuo mv buatc mbuo oc. Maaih nyei, naaiv daaih gorngv oc, haaix dauh? Mv deix naaic mbuo nyei wuov, mbuo nyei loz, mbuo nyei fun. Meih Steven caux ninh mbuo i dauh dorn. Ok, mbuo buoz bun ninh mbuo i dauh lauh deix mv buatc ninh mbuo nyei gu'nguaaz. Aengx maaih yiem go nyei maaih fai? Jangx wuov gorngv lauh deix, wuov deix fai yiem mbuo ganh nyei, maaih mv zuqc yiem go nyei maaih fai? Mv maaih oc. Naaiv muangx daaih aengx maaih nyei fungx naaic. O, cengx nyei sieqv mv gaengh sienx Tin-Hungh. Welcome. Yietc dauh fai i dauh? Yietc dauh. Caux ninh gu'nguaaz hnangv naaic i dauh oc. Ninh caux ninh gu'nguaaz naaic i dauh hnangv nor. Ok, welcome oc. Heuc hnyouv naaiv? Heuc hnyouv nor? Feix, Feix caux jienv gu'nguaaz oc. Ok, longx hnyouv zieqv oc Feix aac. Welcome, welcome. Hope you come back. Naaic liemh nzunc mv naaic oc. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Anyone else? This is last call. Ok, mv maaih aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih mienh siang, maaih mienh aengx daaih nqaang, maaih mienh daaih visit. Naaiv longx haic. Mbuo oix bun baengh orn caux ninh mbuo, oix bun Tin-Hungh nyei baengh orn caux ninh mbuo fih hnangv. Mbuo yaac longx hnyouv ninh mbuo daaih caux mbuo wuov, hiuv duqv mbuo, hoqc hiuv maaih deix dorh jienv gu'nguaaz daaih naaiv se longx nyei. Wuov, fu'jueiv ninh mbuo daaih buatc camv jienv mingh, ninh mbuo hoqc hiuv camv jienv mingh. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo hlo deix aqv. La'guaih mingh taux jiu-baang doic naaic haiz nyaiv gorx, haiz mienh buatc nzung naaic mbuo za'gengh nziex mv tauv qiex oc. Gorngv mbuo yietv lunx nyei ziouc mbuo daaih buatc jiu-baang naaic, tin-hungh mbuo gox daaih mbuo easy mi'aqv hnangv nor. Yie mv gorngv daux gaux, buatc nzung zungv zuqc zueiz ndiev gorqv nyei mv buatc mienh oc, nyaiv nzeix mienh buatc mbuo nyei. Ok, hnangv naaic mbuo zungv juangc jienv daux gaux, bun norm ziangh hoc mbuo daux gaux ceix Tin-Hungh liuz bun mbuo hnyouv dingc nyei ceng Ziouv oc. Mbuo dorh leiz-baaix nyei mbenc jienv, mbuo yietc zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo ih hnoi maaih mienh muoz-doic daaih nqaang daaih, yaac maaih siang-mienh daaih yiem go yiem fatv. Ziouv aac, yie mbuo oix tov Tin-Hungh nyei baengh orn taux ninh mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv bun ninh mbuo maaih orn-lorqc. Tov Ziouv Singx Lingh yaac caux ninh mbuo dongh yiem, bun ninh mbuo dongh mv gaengh sienx nyei yaac haih zipv duqv Ziouv, zoux ninh mbuo Ziouv yaac duqv njoux. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei hlo jiex nyei gorn-ndoqv se yie mbuo lingh wuonh oix duqv njoux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem yaac tengx deix mienh muoz-doic bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc. Yie mbuo yietc zungv ih zanc oix zunv dingc yie mbuo hnyouv ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv gapv zunv naaiv se weic oix ceng Ziouv, mv zeiz ganh nyungc. Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Tin-Hungh. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, yaac caux yie dorh nzung nyei mienh, bun ninh mbuo haih dorh jienv yie mbuo yietc zungv ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, bun ninh mbuo maaih qaqv, bun ninh mbuo maaih cong-mengh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Baengh orn nyei njiec aanx oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic Ziouv Yesu, mbuo gapv zunv yiem Ziouv nyei biauv. Ziouv Yesu ninh hnamv haic mbuo, ninh njiec naaiv baamh gen daaih lorz mbuo, daaih njoux mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih, mbuo juangc jienv dongh hnyouv dongh eix baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Nyei sieqv ninh wuov dauh ninh mv duqv daaih liuz, yie mbuo ganh ih hnoi dorh nzung tov mbuo tengx jienv longc nzengc mbuo nyei sing-qiex caux jienv baaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoqc Dorn taaih ninh njiec taux baamh gen tengx mienh maac nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Ziouv, Ziouv Yesu, Zaangc Diex Ziouv laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei nziaamv cuotv zuangx zuiz-mienh nzuonx, zoi waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zaeqv. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Ziouv, Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh ceix cuotv maanc muotc yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Ziouv, Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. duqv oc. Nduov mbuo fongc horc deix tov cuotv oc. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo a'hneiv duqv gapv zunv baaux nzung ceng ninh ih hnoi lengc jeiv nyei weic jangx taux Ziouv Yesu nangh daaih. Yesu nangh daaih mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv oc. Mbuo laengz zingh daaih norm ziouc mbuo daux gaux fongc horc oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, korv-lienh yie mbuo, yaac daaih njoux yie mbuo meih mingh ziepc nzaangc jaax. Ih hnoi yie mbuo jangx taux meih zuqc nzuonx tin-dorngh nyei hnoi, meih panh nangh, meih aengx nangh daaih nyei hnoi, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv daic weic yie nyei zuiz, weic yie mbuo lungh ndiev nyei zuiz. Laengz zingh Ziouv zoux nyei gong gengh dunh yunh haic. Laengz zingh Ziouv. Ih zanc norm ziouc yie mbuo baaux nzung ceng meih Ziouv caux ndaamv-dingh, yie mbuo lengc fongc horc deix zinh nyaanh bun Ziouv, weic Ziouv ceix bun yie mbuo maaih camv haic, mv baac yie mbuo dorh diqv dien daaih fongc horc nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang. Tov Ziouv dorh jienv bun yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv yaac tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh ih hnoi daaih ceng Ziouv nyei mienh muoz yietc zungv jiu-baang. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo laengz zingh fongc horc dengv yie mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox laengz zingh. Aamen. Laengz zingh nduov Tin-Hungh, mbuo mangc gaax haih souv duqv deix naaiv caux jienv souv jienv ceng Tin-Hungh oc. Souv mv duqv deix naaiv yaac mv benx hnyouv lorqc. 110 wuov diuh. Weic zuqc Ziouv Yesu nangh daaih nyei zipv nor mbuo oix baaux nangh daaih nyei nzung ceng Ziouv oc, ceng Ziouv weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Giduc zoux Ziouv, Ziouv maiv dungx mbungv mbienv. Naaiv se Ziouv liuc leiz bun mbuo nyei baengh orn. Yie mbuo haih zoux ninh nyei Ziouv laengz jienv oix ceix fuqv daaih bun yie. Hnoi-hnoi ninh bun yie baengh orn njien-youh. Ninh zuov yie nzuonx yaac bun yie duqv njoux, tengx nzaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc baeqc laangh. Hnoi-hnoi yie mangc nzung ceng Ziouv Yesu, ceng ninh weic zuqc ninh zuov yie nzuonx daaih. Hnoi-hnoi yie baaux nzung nzoih zipv mbuo nyei fin-saeng daaih gorngv Ging-Sou. Hello. Hello, hello. Good afternoon. Welcome everyone to Easter Sunday service. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv bieqc daaih buoqc zaangc mbuo nyei Yesu nangh daaih nyei zipv. A'hneiv oc, mbuo yietc zungv gorngv Haa^le^lu^yaa ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziqc haic Ziouv oc. Laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh baaux duqv longx haic, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Yaac laengz zingh ih hnoi buatc mbuo jiu-baang buangv nzengc. Mbuo zuqc qiemx ndau gauh hlo deix naaiv deix hnangv. Ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo laanh laanh weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu duqv ziangh jienv, mbuo yaac duqv ziangh jienv. Aamen nyei fai? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziqc Ziouv oc. Thank you for those English speaking. Thank you for come to join us today. So mostly I'm going to speak Mien. Okay, be patient. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo yiem Ziouv nza'hmien mbuo haaix zanc oix ceng mbuo nyei Ziouv, ceng mbuo Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv oc, njang-laangc nyei Ziouv. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac gorngv taux Yesu nangh daaih. Jesus is risen. Yesu nangh daaih. Mbuo za'gengh a'hneiv haic. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen, mv maaih haaix nyungc zienh, mv maaih haaix nyungc ziouv, mv maaih haaix dauh hungh daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo mv haiz jiex, yaac mv maaih gouv dorh daaih zunh. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, mbuo maaih gouv dorh daaih zunh, dorh daaih njaaux lungh ndiev mienh. Mbuo nyei Ziouv se nangh nyei Ziouv. Zeiz nyei fai? Aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh ziec Tin-Hungh nyei en. Mbuo maaih Ging-Sou deix koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc yiemc Ging-Sou oc. Yie mangc nyei se yiem naaiv Matv^taai Sou 28 zaang da'yietv mingh taux da'betv yiemc. Okay, I'm going to read the Matthew chapter 28, verse 1 to 8. Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, bieqc wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, lungh aav lamh deix njang, Maa^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa aengx caux ganh dauh Maa^li^yaa mingh mangc zouv. Liemh zeih ndau dongz seix nyei, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh njiec daaih, tui nqoi mbaeqc zouv-gaengh wuov kuaaiv la'bieiv, ziouc zueiz jienv wuov gu'nguaaic, zueiz jienv wuov kuaaiv la'bieiv gu'nguaaic. Buatc ninh nyei fangx zeiv hnangv mba'lingc nor njang, lui-houx mbuov baeqc nyei hnangv sorng nor. Zuov zouv nyei baeng gengh gamh nziex haic, sin zinx nzengc ziouc king wuov ndau mingh, hnangv daic mi'aqv nor. Fin-mienh gorngv mbuox wuov deix m'sieqv dorn, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie hiuv duqv meih mbuo lorz zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh Yesu. Mv baac ninh maiv yiem naaiv. Ei ninh ganh gorngv nyei waac nangh daaih aqv. Daaih mangc mienh an ninh wuov norm dorngx maah! Mangc liuz gaanv mingh mbuox ninh nyei sai-gorx, Ninh nangh daaih aqv. Ninh mingh Gaa^li^li ndaangc meih mbuo. Mingh taux wuov meih mbuo ziouc duqv buatc ninh aqv. Jangx jienv yie mbuox liuz meih mbuo naaiv deix waac oc. Wuov deix m'sieqv dorn yiem wuov zouv ziouc huaang-huaang zaang-zaang nyei tiux jienv mingh mbuox sai-gorx. Ninh mbuo haiz gamh nziex nyei, youc haiz njien-youh haic. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih benx Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo jiu-baang yietc zungv lungh ndiev mienh oix hoqc taux meih Ziouv Yesu nangh daaih nyei zipv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc deix ninh nyei oc. Oh, it's working now. Okay. Mbuo mangc taux jiez gorn waac oc, gorngv taux ih hnoi se benx nangh daaih nyei zipv. Nangh daaih nyei zipv se funx yietc norm hlo haic cing-nzengc nyei hnoi weic taux Giduc nyei mienh, weic taaih ginx taux Yesu Giduc nangh daaih. Ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic caux biopv jienv. Taux da'faam hnoi Giduc aengx yiem zouv nangh daaih. Weic naaiv ninh hingh jiex daic nyei qaqv yaac zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo duqv haiz jiez gorn nyei waac gorngv taux Yesu nangh daaih. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem naaiv lungh ndiev mv maaih haaix dauh zienh daic mingh nangh daaih, mv maaih oc. Yesu daic mingh da'faam hnoi nangh daaih. Yiem Ko^lin^to Sou 15 zaang da'feix yiemc, hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ziouv Yesu zuqc daic. Ei mbuo mangc naaiv, ninh mbuo gorngv daic yiem leiz-baaix hmz, dorh mingh biopv jienv, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix cietv ninh nangh daaih. Se buo hnoi lungh ndiev, se benx da'faam hnoi. Mbuo gorngv leiz-baaix hmz, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix cietv Yesu nangh daaih. Naaiv se Ziouv Yesu yiem wuov zouv buo hnoi buo muonz ninh nangh daaih. Mbuo sienx nyei Ziouv Yesu maiv zeiz daic nyei Ziouv, se nangh daaih nyei Ziouv. Mbuo mangc taux, mbuo gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv, Buddha, mbuo gorngv Buddhism, mv nyungc Buddha, baaix miuc nyei, ih hnoi ninh mbuo daic mingh yaac yiem wuov zouv mv nangh. Mbuo mangc taux Islam, Muhammad, ninh mbuo nyei douc waac mienh daic mingh yaac yiem wuov zouv mv nangh. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu daic mingh nangh daaih da'faam hnoi. Zeiz nyei fai? Se gorngv Aamen. Mbuo mangc taux empty tomb oc, zouv kungx mi'aqv. Yo^han Sou 20 zaang da'yietv yiemc, wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, Maa^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa mingh wuov zouv, buatc mbaeqc zouv gaengh wuov kuaaiv la'bieiv tui nqoi mi'aqv. Mbuo buatc nyei lungh ndorm nziouv nyei leiz-baaix ndorm nziouv nyei, Maa^li^yaa caux deix m'sieqv dorn mingh taux wuov zouv, buatc zouv kungx mi'aqv. Mbuo mangc wuov, zouv gaengh nqoi mi'aqv, zouv kungx mi'aqv. Ziouv Yesu mv yiem naaic aqv. Mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih aqv. Mv baac ninh mbuo se mv bieqc hnyouv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv. Da'nyeic ginc, mbuo mangc taux Yesu hinc bun Maa^li^yaa Maa^ndaa^laa buatc oc. Yiem naaiv Maako Sou 16 zaang da'juov yiemc, wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, Wuov ndorm nziouv nyei, Yesu nangh daaih ziouc hinc bun Maa^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa buatc ndaangc, dongh naaiv dauh Maa^li^yaa zinh ndaangc Yesu zunc siec dauh mienv cuotv ninh nyei sin. Yietc zungv m'sieqv dorn fai yietc zungv m'jangc dorn, dongh hnamv Ziouv Yesu nyei mienh, Ziouv Yesu ganh nyei sai-gorx, yaac mv duqv buatc ndaangc. Ziouv Yesu hinc cuotv bun naaiv dauh m'sieqv dorn, ninh nyei mbuox se heuc Maa^ndaa^laa Maa^li^yaa, se dongh Yesu zunc siec dauh mienv cuotv ninh nyei sin wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh za'gengh hnamv haic Yesu. Yiem wuov maaih yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mangc liuz zouv kungx mingh, ninh mv hiuv duqv haaix dauh zorqv ninh Ziouv nyei sei mingh an haaix, ninh ziouc yiem wuov nyiemv. Ziouv Yesu hinc cuotv daaih buangh ninh se da'yietv laanh mienh duqv buatc Ziouv Yesu nangh daaih. Ninh nyei mbuox se heuc Maa^li^yaa Maa^ndaa^laa, se dongh naaiv dauh m'sieqv dorn duqv buatc wuov nyungc. Da'nyeic ginc, Yesu hinc bun m'sieqv dorn buatc orqc, camv dauh m'sieqv dorn. Yiem naaiv Matv^taai Ging-Sou 28 zaang da'9 yiemc, tiux jienv mingh gau, Yesu liemh zeih daaih buangh ninh mbuo yaac gorngv, Baengh orn nyei saah? Wuov deix m'sieqv dorn ziouc mingh nanv Yesu nyei zaux yaac baaix ninh. Mbuo mangc taux mv guanh m'sieqv dorn, Ziouv Yesu aengx hinc bun naaiv guanh m'sieqv dorn buatc, weic zuqc naaiv guanh m'sieqv dorn ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh, hnamv haic Yesu. Ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo fu-sux Yesu, mbenc nyanc mbenc hopv, tengx Ziouv Yesu zoux gong. Mbuo mangc taux dongh naaiv guanh m'sieqv dorn, Yesu hinc cuotv bun ninh mbuo buatc. Mbuo ih hnoi se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh, ziex laanh mienh, m'sieqv dorn hnamv haic Yesu. Yie sienx gorngv se gorngv dongh norm ziangh hoc naaic, mbuo corc Ziouv Yesu hinc cuotv bun mbuo buatc ndaangc aqv. Mbuo m'jangc dorn zoux hnyouv mv duqv buatc ndaangc, hnyouv ngaengc haic fai? Zoux haaix nyungc? Jiex mingh mbuo mangc taux Yesu aengx hinc bun Bide buatc orqc. Yiem Lugaa Sou 24 zaang 34 yiemc, haiz ninh mbuo gorngv Ziouv za'gengh nangh daaih aqv. Ninh hinc bun Simon buatc liuz aqv. Mbuo mangc taux mv nzunc Yesu hinc cuotv bun Yesu ganh sai-gorx, dongh Bide duqv buatc. Bide gorngv ninh yaac duqv buatc liuz Ziouv aqv. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo dauh dauh mbuo duqv buatc liuz mbuo nyei Ziouv fai? Maaih haaix dauh duqv buatc liuz Ziouv Yesu fai? Maaih haaix dauh duqv buatc? Maiv dauh oc. Weic zuqc Ziouv Yesu daaih liuz aqv, dongh gitv lungh ndiev mbuo mv yiem norm ziangh hoc mbuo mv duqv buatc oc. Jiex mingh wuov ginc oc, next slide. Da'feix ginc, Yesu hinc bun Ke^o^mbatc buatc oc. Tin-Hungh bun ninh mbuo i laanh mienh liemh zeih zieqv duqv Yesu ziang naaic maiv buatc ninh mi'aqv. Naaiv se gorngv taux dongh mv deix i laanh mienh, dongh mv kang jauv cuotv liuz Yesu nangh daaih nyei leiz-baaix hnoi, ninh mbuo maaih deix mv gaengh duqv buatc Yesu. Naaiv dongh naaiv deix i laanh mienh, ninh mbuo yiem go nyei yangh jauv mingh wuov ndiev Ye^lu^saa^lem Zingh, yangh jauv mingh gau, Ziouv Yesu hinc cuotv daaih caux jienv ninh mbuo yangh jienv jauv mingh, gorngv waac orn ninh mbuo hnyouv, nunz ninh mbuo hnyouv. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu taux ziangh hoc hmuangx aqv. Yesu baeng zaqc mingh aqv. Mv deix i laanh mienh kuinx heuc hmuangx aqv. Gorx aac, meih gamh nziex haic, meih mv dungx mingh. Meih bieqc daaih caux yie mbuo hitv. Ziouv Yesu ziouc bieqc mingh caux ninh mbuo hitv wuov norm biauv, mbenc ziangx nyanc hopv. Ziouv Yesu aengx zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh nyanc hnaangx. Ninh mbuo liemh zeih zieqv duqv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu aengx mv buatc mi'aqv. Naaiv se gorngv taux dongh mv deix i laanh mienh yaac duqv buatc Ziouv Yesu wuov nyungc, weic haaix diuc ninh mbuo zieqv mv duqv? Mv maaih dauh hiuv. Weic zuqc Ziouv Yesu nangh daaih nyei sin naaic tiuv mi'aqv wuov nyungc, goiv yienc mi'aqv. Mbuo buatc mv baac mbuo zieqv mv duqv aqv. Se gorngv Ziouv Yesu ganh mv koi mbuo m'zing nor, mbuo zieqv mv duqv wuov nyungc. Hnangv ih hnoi Ziouv Yesu daaih zueiz jienv naaiv, souv jienv naaiv, mbuo zungv zieqv mv duqv ninh wuov nyungc. Se gorngv ninh mv koi mbuo m'zing nor, mbuo zieqv mv duqv mbuo nyei Ziouv. Weic haaix diuc? Ninh njang-laangc haic. Ninh oix bun mbuo zieqv duqv nor, ninh ganh oix zuqc bun mbuo m'zing nqoi, mbuo ziouc haih zieqv duqv ninh se Ziouv Yesu wuov nyungc oc. Da'hmz ginc, Yesu hinc bun sai-gorx mbuo buatc. Yo^han Sou 20 zaang 19 yiemc, wuov deix i laanh mienh gorngv naaiv deix jauv wuov zanc, Ziouv Yesu ganh liemh zeih hinc daaih souv jienv ninh mbuo zuangx mienh mbu'ndongx, mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Ninh wuov gong-zoh mbuo, sai-gorx mbuo gapv zunv yiem wuov qongx biauv, Ziouv Yesu liemh zeih hinc cuotv daaih gorngv, Meih mbuo duqv baengh orn aqv. Ziouv Yesu bun baengh orn. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo laanh laanh mienh, Ziouv Yesu oix bun mbuo duqv baengh orn, oix bun mbuo duqv njien-youh, duqv a'hneiv, weic zuqc mbuo nyei Ziouv nangh daaih ziangh jienv. Ninh hinc cuotv bun naaiv deix sai-gorx mbuo buatc oc. Da'luoqc ginc, Yesu hinc bun Tomatv caux sai-gorx mbuo buatc. Lugaa, Yo^han Sou 20 zaang 27 yiemc, Yesu ziouc mbuox Tomatv, Longc meih nyei buoz-ndoqv huo yie nyei buoz mangc gaax, aengx sung meih nyei buoz nzuiz yie nyei la'nyapv nyei cang-kuotv. Gunv sienx maah! Tomatv se dongh maaih norm ziangh hoc sai-gorx mbuo gapv zunv yiem wuov qongx biauv, Tomatv yiem. Sai-gorx mbuo duqv buatc liuz, ninh gorngv mbuox Tomatv, O, yie mbuo duqv buatc liuz Ziouv loh. Tomatv gorngv, Yie zungv sienx. Yie mv guaih sienx. Yie ganh m'zing oix zuqc duqv buatc. Yie ganh nyei buoz zuqc huo ninh nyei buoz dingh hanh fai ninh la'nyapv. Dongh mv nzunc aqv, sai-gorx mbuo gapv zunv yiem wuov. Tomatv yaac yiem. Ziouv Yesu ziouc hinc cuotv daaih mbuox Tomatv, Meih gunv longc meih buoz daaih huo mangc gaax ninh nyei buoz, gunv daaih nzuiz gaax ninh la'nyapv. Hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo nor maah, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo gorngv WhatsApp ninh yaac hiuv. Mbuo bingx jienv gorngv waac ninh yaac hiuv. Mbuo gorngv ninh fai mbuo sienx ninh fai mv sienx, mbuo gorngv Ziouv Yesu haiz nzengc wuov nyungc. Mbuo zueiz jienv naaiv, se gorngv mbuo nqemh mbuo nyei Ziouv Yesu, Ziouv Yesu yaac hiuv. Se gorngv mbuo mv sienx ninh, ninh yaac hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo nyei Ziouv mangc duqv buatc mbuo nyei hnyouv, mangc duqv buatc mbuo hnamv nyei jauv. Ninh buatc nzengc mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Hnangv nor Tomatv gorngv, Yie maiv sienx, yie ganh m'zing oix zuqc duqv buatc, yie ganh buoz zuqc duqv huo. Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu mv yiem wuov. Mv baac mv nzunc Tomatv yiem wuov, Ziouv Yesu dau Tomatv nyei waac. Mbuo hnamv gaax, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh haiz nzengc nyungc. Next slide. Jiex daaih oc, Yesu hinc bun borngz mbiauz nyei mienh buatc. Yo^han Sou 21 zaang da'6 yiemc, Yesu mbuox ninh mbuo, Borngz mungz njiec mbiauz maengx nzangv, nzangv-hlen ziouc duqv mbiauz aqv. Ninh mbuo ziouc borngz mungz njiec, duqv mbiauz camv haic, ziouc siou zungv maiv dongz faaux nzangv. Naaiv se dongh sai-gorx mbuo, Bide zoux gau, Bide gorngv, Aav, yie mingh borngz mbiauz loh. Naaic gaax mbuo mingh nyei fai? Wuov deix gorngv mingh nyei. Yietc zungv taux jienv Bide ziouc mingh borngz mbiauz. Ziangh muonz borngz taux lungh njang yaac borngz mv duqv. Ziouv Yesu hinc cuotv huaav ndoqc hlen daaih, souv jienv huaav ndoqc hlen, lungh mbiouz mbiouz njang. Ninh gorngv, Naaic gaax mbuo gorx-youz aac, mbuo duqv mbiauz nyei fai? Ninh gorngv, Mv duqv oc. Ziangh muonz mv duqv yietc dauh. Ziouv Yesu gorngv, Borngz mungz njiec mbuo mbiauz bung maah! Duqv mbiauz aqv. Ninh mbuo borngz mungz njiec mingh, gengh duqv mbiauz camv haic. Tor zungv tor mv cuotv, gengh camv haic. Yietc zungv maaih 53 dauh mbiauz, 153 dauh mbiauz. Haaix dauh yaac zieqv mv duqv Ziouv Yesu. Ninh mbuo gorngv naaic, mv hiuv duqv. Mv baac Yo^han gorngv naaic, Naaic Ziouv aqv naaic. Hnangv nor gorngv taux naaiv, Bide ziouc biu njiec wuom, tiux mingh lorz Ziouv Yesu. Mingh taux buatc Yesu buov ziangx douz, ndoqc hlen, zorqv mbiauz ziqv jienv, hec ninh mbuo caux ninh nyanc lungh ndorm aqv. Haaix dauh yaac buatc nyei, mv baac mv hiuv duqv, mv zeiz mv hnangv zinh ndaangc norm fangx nyei aqv. Hiuv duqv daaih zeiz Ziouv aqv, mv baac gamh nziex maiv gorngv. Weic naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu hinc cuotv bun ninh sai-gorx mbuo hiuv duqv gorngv ninh gengh zien nangh daaih. Da'betv yiemc oc, lastly, Jesus appeared to oc. Nqa'haav laai Yesu hinc bun buatc nyei mienh oc. Ko^lin^to Sou 15 zaang da'luoqc yiemc. Nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh dauh gan ninh nyei mienh lomh nzoih buatc. Naaiv deix mienh camv corc se ziangh nyei, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Nqa'haav ninh hinc bun Yaagorpc buatc, aengx hinc bun zuangx gong-zoh buatc. Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Naaiv se nqa'haav laai Ziouv Yesu hinc bun 500 lengh dauh mienh buatc. Ninh aengx hinc bun Yaagorpc, ninh ganh nyei, Yesu ganh nyei youz yaac duqv buatc. Nqa'haav laai ninh aengx hinc bun haaix dauh buatc? Ninh gorngv, Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc naaic. Mv dauh mienh se Baulo fin-saeng oc. Nqa'haav laai Baulo ganh aengx duqv buatc Yesu nangh daaih wuov nyungc. Mbuo gengh peix fuc haic mbuo nyei Ziouv hinc bun m'sieqv dorn buatc, yietc zungv gong-zoh buatc, aengx 500 lengh dauh mienh buatc. Mbuo ih hnoi mbuo sienx Yesu daic mingh nangh daaih nyei fai? Maaih haaix dauh mv sienx nyei naaiv? Ginv dauh sienx nzengc oc. Aamen. Hnangv naaic, mbuo mangc nqa'haav laai oc, Ziouv Yesu orn hnyouv yietc zuangx mienh, yietc zuangx sai-gorx, yietc zungv gan ninh nyei mienh. Ninh orn hnyouv wuov deix oc, ninh oix faaux lungh nyei ziangh hoc ninh gorngv, Yesu faaux tin-dorngh. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac dorng jienv ninh mbuo nyei hmien, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv oc. Mbuo buatc naaiv se Ziouv Yesu buangh liuz hinc cuotv daaih bun mienh camv buatc liuz, ninh aengx dorng jienv zuangx aengx faaux lungh mi'aqv. Ging-Sou gorngv ninh dorng jienv zuangx faaux lungh mingh, nqa'haav laai ninh aengx daaih. Da'nyeic nzunc aengx zipv mbuo sienx nyei mienh nor. Ging-Sou gorngv jienv oc. Nqa'haav laai waac oc, mbuo muangx oc, conclusion, se mueiz waac. Jiex daaih nyei jauv maiv maaih yietc nyungc hlo jiex nyei sic cuotv yiem lungh ndiev ndongc Yesu Giduc nangh daaih nyei zipv hlo. Maiv yietc nyungc zipv yiem naaiv lungh ndiev maiv nyungc gauh hlo jiex nyei zipv, gauh hlo jiex nyei yinh wuic, se dongh Yesu nangh daaih nyei zipv. Yesu nangh daaih nyei zipv, naaiv se mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu maiv zeiz daic nyei Ziouv, nangh daaih nyei Ziouv oc. Jangx jienv, hnangv jang yie gorngv mbuox mbuo nor, ginv dauh mienh daic mingh yiem naaiv lungh ndiev, mingh wuov zouv mangc mbungv nzorngh nzorngh nyei guangc jienv wuov. Mv baac Ziouv Yesu nyei zouv, maiv maaih haaix dauh duqv mingh wetv. Buo hnoi hnangv ninh zungv nangh daaih. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv orn hnyouv mbuo dauh dauh oc. Setv mueiz waac, jangx hiuv duqv maaih deix maiv gaengh sienx Yesu. duqv daaih. Laengz zingh meih mbuo ih hnoi duqv daaih oc. Laengz zingh dongh mbuo mv gaengh duqv zipv Yesu zoux mbuo Ziouv wuov deix. I just want to say thank you for newcomer today. Thank you for your presence here today. This is my message to you, okay? To you guys, you haven't received Christ. So dongh naaiv aqv, if you haven't accept Jesus Christ as your personal Savior, say the following words to God. Se gorngv meih mv gaengh duqv zipv Yesu Giduc zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih gan jienv gorngv naaiv deix waac duqv nyei fai? Maaih haaix dauh mv gaengh duqv zipv wuov deix, mbuo oix zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv fai? Mbuo oix zipv dongh Yesu, ziangh jiex nyei Ziouv, maiv zeiz daic nyei Ziouv, nernh jiex nyei Ziouv, yiem meih hnyouv, yiem meih maengc, dorh meih yiem naaiv lunx nyei mingh taux gox, taux meih guei seix ziangh hoc Ziouv Yesu aengx dorh jienv meih mingh bieqc tin-dorngh guoqv. Dongh naaiv aqv, mbuo oix zipv naaiv dauh Ziouv nyei fai? Maaih haaix dauh mv gaengh duqv zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, sungv buoz yie daux gaux weic mbuo maaih nyei fai? Anyone haven't received Christ to be your Lord Savior, raise your hand. I want to pray for you. Make sure you don't miss heaven. Meih mv dungx piatv tin-dorngh nyei aqv. Haaix dauh duqv zipv nyei fai? Dauh dauh duqv zipv nzengc. Dauh dauh duqv zipv nzengc nor, a'hneiv haic aqv. Mv baac yie doqc bun mbuo muangx oc. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv zipv nor, mbuo gorngv, Ziouv Yesu aac, yie hiuv duqv yie se zuiz-mienh. Tov meih guangc yie nyei zuiz. Yie sienx meih daic yiem ziepc nzaangc jaax guangc yie nyei zuiz, aengx nangh daaih. Yie goiv yie nyei hnyouv yaac zipv meih bieqc daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Aamen. Se gorngv mbuo ei jienv gorngv deix waac liuz, Ziouv Yesu zipv mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Mv gunv mbuo haaix zanc qiex dangx yiem norm baamh gen, mbuo duqv mingh caux mbuo nyei Ziouv yiem wuov tin-dorngh, mbuo za'gengh a'hneiv haic orqc. Mbuo a'hneiv mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih nyei fai? A'hneiv yietc zungv gorngv Aamen. Mbuo oix zaangc mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih nyei Ziouv nyei fai? Aamen. Ih hnoi maaih haaix dauh mv gaengh duqv zipv buoz Ziouv Yesu nyei fai? Zipv nzengc mi'aqv. Duqv zipv nzengc yietc zungv gorngv Aamen. Yiem mbuo hnyouv hnoi-hnoi sienx gorngv Yesu nangh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Tin-Hungh nyei fai? Aamen. Ok, laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziouc mbuo nyei Ziouv oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv laanh laanh mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo duqv haiz mbuo nyei Ziouv Yesu nyei kuv fienx, se dongh naaiv Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo mv buatc Yesu, mv baac mbuo haiz ninh nyei waac, haiz Ging-Sou nyei waac, mbuo sienx dorngx mbuo m'zing duqv buatc jienv Ziouv Yesu nyungc. Aamen nyei fai? Aamen. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc, daux gaux liuz daux gaux weic taux baengc mienh. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo ceng meih, taaih meih, benx yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen, maiv maaih haaix dauh hungh, maiv maaih haaix dauh zienh, maiv maaih haaix laanh mienh daic mingh aengx nangh daaih, se maiv maaih. Kungx meih ganh, Ziouv Yesu Giduc, nduqc weic Ziouv, nduqc weic Tin-Hungh, daic mingh biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih nyei Ziouv. Yie mbuo sienx meih, yie mbuo fu-sux meih, yie mbuo zipv meih zoux yie mbuo Ziouv, zoux yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, se gorngv ih hnoi maaih haaix dauh mienh muoz-doic duqv haiz liuz Ziouv nyei waac, Ziouv nyei kuv fienx, tov Ziouv nyei waac ziangh jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, haih guqc nyim, haih ziangh biouv bun ninh mbuo maaih hnoi haih daaih zipv meih Ziouv, zoux meih Ziouv, zoux meih Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex nyei en oc. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi maaih daux gaux baengc zingh nyei mienh maaih camv dauh nyei, maaih camv laanh nyei. Geix yie gorngv liuz mbuox liuz mbuo lomh nzoih, mbuo haiz liuz mbuox mbuo yietc zungv jiu-baang.